In a masa in a dotna khat kidong leng, tua ei ngaihsutna tek ci ni. Nidang a Zangkong lamah Christmas a cih bang hiam ci-in a pawlkhatte in a, ka hi nitikku a cih khawng, a cih nitikku khawng kici in a, tua dan mah in a en zong Khuado Pawi cih bang hiam cih a masa kidong leng, i lungsim ah bang i ci dawn tam? Khuado Pawi cih pen kum khen pawi hi. Ahi zongin a tuamtuam maw, ei a khiatna i gen lo a tuamtuam zong om ding in a, ken zong tua teng mah i lungsim, na lungsim uh a na ngaihsut pawlkhat uh zong tua teng mah gen ding hi in a, a masa in a, hih Khuado Pawi cih pen ei mite, ei Zomite bek mah in a i neih pawi thupi mahmah khat hi ci-in a, i theihsa hi mah leh gen kik nuam ing. Bang hiam cih leh hih Khuado Pawi pen i sanggam dangte in a zong a hun khat in a kinei napi in a Khuado cih lian pen, ei a pen nakpi takin a, a khiatna na na kicing, khiatna nam tampi tak na na nei suk in a, meaning tampi tak a nei, a thupi mahmah pawi hun khat hi cih a masa in a gen nuam hi hang. Tua ciangin a, hih Khuado Pawi i neih hun le minam dangte ci ni, minam picingte i neih hun pawi khat zong na na kituak thei gige in a, ei Kawlgam bang ahih leh Kawlte in a, mi thuan puai maw, tua Thadingyut, tua ahi zongin tua ciangin a, Vaite in a zong amau hih dan Diwali Puja cih na na nei uh in a, tua dan a nampite, nam liante i pawite i et tak ciangin a zong amau hih dan mah na nei ahih manin a, ei Zomite zong minam picing khat le ngeina kician a nei Zomite hi hang cih thu masa in a gen nuam hi hang. Hih Khuado Pawi hun tak ciangin a, a tangpi in a mei kivak hi. In a hih Kawlte a hi ta leh, India te a, Vaite a hi ta leh, en leng in a amau zong tua Diwali pawite hi ta leh, mi thuan pawite i et tak ciangin a, a tangpi in a mei de, mei na na de hamtang uh hi. Tua hi ciang mei de pawi zong kici thei veve hi. In, hih a nuai ah den a i gen ahi Khuado Pawi a khiatna bang hiam cih en suk ni. Khatna, Khuado cih pen 2019 kum in a Sia Sian in a zong aman tampi tak gen khin. En a i vek a zong i theihsa hi mah leh, ama i a khiatna mal in a gen ding hi leng a, khua, khua i cih tak ciangin a ei mite in a khuazing khuavak kinei in a, Pasian i gen tak ciangin a khuavak cih kizang in a, hih dawite i gen taktak ciangin a khuazing ci-in a na na kizang hi. Tua ciang do cih zong khiatna nam nih mah hi a, zin le leng do le i gal i sa dawi le kaute hawlkhia a do cih zong nam nih mah in a na na kinei hi. Tua ciangin a pawi i cih zong, ni nai gen mah bangin a, Vaite in a puja ci, Kawlte in a puai ci, Mangte in a festival ci dan in a na na kinei in a, ei mite in a bel online khawng ah Khuado bek hi, pawi pah lo hi ci mah, Khuado pawi hi a ci tawh, Khuado pawipi hi a ci tawh, khua le do pen a kigawm ding hi, a kikhen ding hi ci khawng tawh kibuai in a, tuate bel buai tak ci kei zo ni in la, tuni in a hih a khiatna pen khua i cih tak ciangin a, khuavak Pasian a gen nopna le khuazing dawi le kau a genna hi a, do cih ciang a tua khuavak zin le leng bang a do cihna le tua khuazing deih lo a hawlkhia a do cihna in a kikhia thei hi. Tua leh hih Khuado Pawi pen bang hun in a na kipan hiam cih a kikan ciangin a, a thei cian om tuan lo. Ahi zongin a, Cimnuai a i ten lai, guipate ten lai pek panin a hih Khuado pen kizang hi ci. Tua ahih manin a hih Khuado Pawi i zat hun pen kum 600 bang pha khin ding hi ci. Tua pen mipil misiamte in a amau i ngaihsutna hi. Tua leh hih Khuado Pawi pen bang hun bang ni lian ah kizang hiam cih ciangin a, a ni lian kiciamtanna om lo hi. A ni kinei lo in a, ahi zongin a, a hun kinei hi ci-in a gen nuam hang. A tangpi in a ahih leh ei hun ah ci ni, hih September kha le October kha in a na na kizang hi. In, a diakin a an lak khit tak ciangin a, i khawhsa ante i lak khit tak ciangin a tua an lak zawh pawi ngak tawh gawmkhawm in a hih Khuado Pawi pen a na kizang hi in a, ka siate Zangkong a siapi khat in a, Sia No Than Kap in a gen ngei khat. A taktak in a ci, amau Falamte in a Fangel ci in a, Fangel puai pen Hun pen tu hun ah October kha khawng i zat zenzen hangin ah July kha bei khawng hi thei ding hi ci. Nidang in ah buh kicing khol lo in ah tang kicing hi ci. Tang kicing ahih manin ah tang pen pal mahmah hi. Tang pal mahmah ahih manin ah tua tang a lak khit uh tak ciangin ah hih dan na pawi na na bawl thei zel uh hi ci. In ah aman bel tua a nial gawp bel hi lo in ah, nidang in ah zong hih sang in ah manlang zaw thei hi a ci nuam hi. Ahi zong tu hi tak ciangin ah vaimim ahi zongin, buh ahi zongin i cinte i lak hun pen September kha le October kha hi a, ei i khua i tui le i gam pen Zo lam om, Sim lam om, khua hun a pal om, a zekai om ahih manin ah i zat hun na kibang lo hi bek hi ci. Ngen nuam hang. Tua ciangin ah tu hun tak ciangin ah kikhangto zaw deuh ahih manin ah, a mun le a mual tuamtuam panin ah hih i zat hun pen a kibat theih nadingin ah na na kihanciam hi. Mizo gam ah ahih leh, Zomi Culture Society te na 98 kum in ah September kha 25 ni pen Khuado ni dingin ah na na ciamteh uh. Tua ciangin ah Manipur gam ahih leh October kha ni 2 ni Gandhi birthday, Mahatma Gandhi mate tua i suah ni pen holiday ciang a tua zat ding a na na ciamteh uh. Tua ciang ei i gam bang ahih leh, Kawlgam bang ahih leh tua Thadingyut pen Kawlte i pawi zumhak ahih tak ciang a, tua hun ah kizang zaw ci ni. October kha kal nihna kal thumna pawl ah. In tua ciangin ah USA te bangin ahih leh zong amau 2014 kim panin ah October kha kal nihna pen Khuado hun in ah amau zong zat dingin ah na na gel uh. In ei Korea omte hi leng in ah Korea te i Chuseok holiday mate, amau a ding ah zong amau i Khuado pawi mah hi, lungdam koh pawi ci ni. In ah amau hun tawh kituak, tua holiday tawh kituak in ah en zong a zang in ah nungkum in ah i Khuado zat pen October kha 20 ni hi. Tukum i Khuado pen September kha 20 ni hi. Kha khat lian kihal hi. Tua pen Korea te i zumkhak zui a en zong i zat tawh ahih manin ah ei a zong pen a kigeh fix thei lian lo hi cih tua ni tawh kisai gen nuam hang. Tua leh dotna nihna ah Khuado pawi i cihna bang hiam? Dena kong dot masa nung ta, Khuado pawi i cihna bang ahi tam? Khiatna nam tampi tak a na om leh, pawi tam, pawi nam tuamtuam a kigawm khawm Khuado pawi ahih manin ah hih Khuado pawi pen a etlawm mahmah le a picing mahmah pawipi khat hi ci-in ah gen nuam hang. Khatna ah Khuado pawi i cih pen kum khen pawi. Lai sungah, Zolai simbu sungah i sim mah bangin ah, mawtaw ke Khuado pawi, kum khen pawi i cih mah bangin ah hih Khuado pawi pen kum kikhenna pawi hi ci. Bang hangin ah tua ci thei hiam cih leh, tanglai a i pu i pate in ah amau la na na sa uh. Amau lasak ken hong sim ning. Ina, kum kikhen e, sawlkha dang e, zinin a vangkhua zong hen aw, zinin a vangkhua zong hen aw, sian sung tui bang siang hen aw. Tukawl tawi kum khua i khen a, ningzu khum lai ai sau e, ningzu khum lai ai sau e, khan kum sawt ciam lai leng e. Ci-in ah amau hih kum kikhen la na na phuak uh hi. In tua in ah hih Khuado pawi pen kum khen pawi hi cih hong lak thei hi. Tua ciang nihna ah hih Khuado pawi in ah bang a cihnopna hiam cih leh an lak pawi. Nihna i gensa mah bangin ah a khawi, a tuh, a cin uh an teng pen a lak hun uh. Tua pawi ahih manin ah hih pen an lak pawi in ah na na kizang in ah tua pen a khawhsa teng khempeuh kaikhawm in ah tua lungdam kohna a an teng uh a ngah khit, a kaihkhawm khit uh tak ciangin ah tua pen lungdam kohna in ah, hong pia, hong siam Pasiante tungah a lungdam kohna uh a na bawl uh Khuado pawi hi cih a nihna gen nuam hang. Tua leh a thumna ah bang hiam cih leh khuailak pawi. Hih i Khuado pawi pen khuailak pawi hi ci. In ah, Kawlpi khawng ah zong tu hun tak ciangin ah kibawl in ah, hih khuailak pawi pen nidang in ah amau a na thupi sak mahmah uh hi ci. Bang hang hiam cih leh tua khuai a va lak uh tak ciangin ah tua khuaino in ah, mai kum ah bang piang ding, hau ding maw, zawng ding, tua ciangin ah na ding maw, dam ding cih aisanna khat in ah ngaihsun ahih manin ah hih khuailak pawi zong pen a thupi mahmah khat in ah a na zat uh hi. In tua pen Khuado hun sungah a kizang na na hi hi. Tua ciangin ah Khuado pawi i cihna a lina bang hiam cih leh meidet pawi. Dena a masa i genna mah bangin ah Kawlte zong meidet pawi nei, Vaite zong meidet pawi na nei in ah, en zong hih Khuado pawi sungin ah mei na na le uh hi. Bang ah mei na na le hiam cih leh dawi le kaute a hawlkhiat uh tak ciangin ah mei lah na na ten in ah, a saupi in ah na na ten in ah, tua pen, tua mei lah na na vak in ah, tua tawh dawi le kau na na hawlkhia zel uh ahih manin ah hih Khuado pawi pen meidet pawi hi zong kici thei hi ci. Tua ciangin ah hih Khuado pawi pen a ngana bang kici lai hiam cih leh, bang pawi kici thei lai hiam cih leh siansuah pawi. In ah amau a dawi a kau teng uh misi khat a om leh amau pen kum khat a cin masiah tua kha pen ciahsuak lo, paikhia lo. Ahih manin ah Khuado hun tak ciangin ah tua kha teng khempeuh hawlkhia uh. Hawlkhia uh ahih manin ah dawi le kau teng khempeuh hawlkhia uh ahih manin ah hih Khuado pawi pen siansuah pawi zong kici thei hi ci. Tua Khuado i a deihna maw, nam nga a gen hi hang. Khatna kumkhen pawi, nihna anlak pawi, thumna khuailak pawi, a lina ah meidet pawi, a ngana ah siansuah pawi cih bangin ah Khuado pawi i deihna a gen nuam hi hang. Tua leh tawm khat a sau deuh in ah denate en suk le hang in ah, hih Khuado hun tak ciangin ah bang teng na na sem uh hiam cih leh, Khuado pen kigin ni, ni masa ni, a pi ni cih bangin, khek leh ni cih bangin amau na na nei in ah, a masa in ah kigin ni in ah bang na na sem uh hiam cih leh sa na na go, sagawhna in ah na na zang uh. In tua pen a neihsa, a khawhsa, a hulhsa teng tawh a hih theih zah in ah na na kaikhawm in ah vok a gol theithei na na go uh hi. In ah tua ciangin ah tua lawm papite in ah a pawl a pawl in ah vok go in ah ni thum sung a nek ding uh a kikhom dingin ah a sa uh na na sit pah uh hi. Zing le thai a dingin ah a nek ding uh a sa zong na na sit pah uh hi. Tua ciangin ah tua sa a go tak ciangin ah a semte in ah amau na na let masa uh. Na let masa uh in ah, tua ciang vokhawite le a langte hawm pen ci, sakuang hawm ci in ah, amau a vok, a sate uh tawh na na khen uh in ah na na hawm uh hi. Khatna pen sakuang bal nek ci in ah, tua sakuang bal nek ci pen sasemna ah sakuang nam nih om a ci. Sasem papite in ah a vokhawite le a langte tan ding tua a khen ma un ah amau teng khamkhop ding thum masa uh hi ci. Vok pen amau kigulh, mi khat in ah na na gulh in ah na na khawi in ah tua pen hong go. Tua hi ciangin tua voksate hong khen in ah tua a khente uh pen amau a semte in ah na na thum masa uh. Tua pen sakuang bal nek ci. Tua ciangin ah sakuang hawm ci tak ciangin ah tua vok a khawite, man tua a vulhte, tua a hawm pen sakuang hawm na na ci leuleu. Tua ciangin ah tua bang na sa a go tak ciangin ah zu na na lup in ah tua pen sagilbawl zu i cih mah tua, tua bangin ah na na zang uh hi ci. Tua ciangin ah a nihna ah tua ni masa ni a kigin ni na maw, bang sem lai hiam cih leh daihawhna na na nei uh. In ah hih daihawhna ah bang hiam cih leh sa tena a gawh teng uh pen sa kihuan ciah zia in ah tua sate a min tak ciangin ah ci, a min masate pen tua amau lawm, nidang lai in ah lawm tangvalte a na giak khawmte in ah, tua kum sunga, kum khat sunga misite kiangah tua a sasin a salung teng uh va khol masa uh hi ci. Tua va khol masa uh in ah tua a khol papite in ah tangvalte tua dan a va khol uh in ah nupite in ah a inn uah taksih na na huan uh ci. Taksih cih tak ciangin ah dena i ci tang, mata tangsih na na huan in ah tua a min tak ciangin ah nitak lam ciangin ah dena sa a kipuak ahi sasin salungte le tua a huan uh taksih tawm tawh han ah va pai in ah tu kum sunga misite han ah va pai in ah tua pen a kha uh bai a an va pia uh hi ci. Tua pen daihawhna hi ci. In ah tua a kha uh an va pia in ah tua pen amau a ding ah daihawhna hi in ah tua daihawh nupite han ah maw, daihawh nupite hong ciah kik masiah uh in ah sahuan sasemte in ah an na na ne lo, na na ngak tinten uh hi ci. Tua hi ciangin tua sasin salung tawh han ah a va paite in ah la na na sa in ah tua pen en Khuado la ci-a i saksak hi in ah, do na lingling, do na lingling e, gual in kumkhua do na lingling e, gual in kumkhua do na lingling e, do han ah nau bang va kap tang e ci. Khua kido hi, ahi zongin ah ko ka hih uh leh hanmual ah va kap in ah a sisate an va puak hi uh ci-a. Hih do na lingling pen han ah a va pai nupite i kahtamna na hi hi. Tua ahih ciangin Khuado i cih pen daihawh hun zong hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a thumna, ankuang umkhopna, ankuang umna, na kong gensa mah bangin ah tua daihawh nupite hong pai masiah uh, i nate in ah an na na ne lo uh hi. Na na ngak tinten uh hi. Hong tun tak ciangin ah amau lakah siampipa in ah phuisam masa. Phuisam in ah cil a phih khit tak ciangin ah tua ankuang na na um pan uh. In ah tu hun dan hi leh en zong upate ahih kei leh siate in ah thu a nget khit tak ciangin ah an i nek dan mah in ah amau zong siampite in ah a phuisam khit uh tak ciangin ah na na ne pan uh hi. Hih lai mun ah bang phawksak hiam cih leh Zomite pen ngeina hoih mahmah i neihna, itna i lahkhopna mun tawh nekna khat i neih leh a kingak ngiat, a nekhawm ngiat. Keimah ning ei, ken ne ning ei, keimah ning ei, kei pai ning ei cih dan hi lo in ah a na semkhawm ngiat, a na nekhawm ngiat, a na hawmkhawm ngiat te hi hang cih hih lai mun ah kimu thei hi. Tua ciangin ah bang sem uh hiam cih leh nitak lam ciangin ah kau betna nei. Kau cih ciangin ah dawi, a dawi le kaute hawlkhiatna maw, kau beng uh. In ah hih takah khanglui papite in ah amau bangci bang na ngaihsun hiam cih leh mi a sih leh ci, tua a si i kha pen pai kha pah lo in ah i inn sung ahih kei leh i sum tawng ah, i huansak khawng ah tua si i kha pen cian lai, om lai hi ci. Tua ahih ciangin ah tua si i kha le dawite om ahih manin ah tua Khuado tak ciangin ah inn kim inn pam ah huansak a, a sum tawng a kha teng khempeuh pen mah a hawlkhiatna na na hi in ah tua pen kau betna ci in ah nasa takin ah amah a na hanciam mahmah le a na sem mahmah uh khat na na hi hi. Tua hun ah bangci bang na na sem uh hiam cih leh hih kau a bet dih tak ciangin ah hausapa inn ah kituak masa hi ci. Hausapa inn ah kituak masa in ah, dena i cih, meilah be in ah tua hausapa kiang, hausapa inn ah kituak in ah tua pan ah hong pai, zan nitak hong paikhiat ding uh tak ciang vua thau lawn in ah tua pan ah a inn tek pan vua hong paikhia in ah tua pen amau hong paikhiat uh tak ciang vua, kau a bet uh tak ciang vua bang tawi hiam cih leh heiga tuga tawi hi ci. Heiga tuga tawi in ah a kim a pam uh sak. Na ni na kha cing ta, pai in, ciah in, nang hih lai-ah om nawn kei in, ci-in ah amau dawi na na hawlkhia uh ci ngei. In ah sat ziahziah. Pawlkhatte in ah ken man ing ei, ken sat kha ing ei, ken a lu sat kha ing ei, ken a phei sat kha ing ei ci lo amau, amau le amau in ah a muh lian loh hangin ah maw, tua pen kau pen na na beng uh hi ci. Tua pen kau betna. Tua ciangin ah tua bangah kau a kibet tak ciangin ah inn ah a om nupite in ah, numeite in ah a um a bel sat ziahziah hi ci. Um a bel a king theithei sat ziahziah in ah tua ciangin amau a bengte in ah zong thau a tawi tawh maw, thau a tawi tawh cih bangin ah a tuamtuam tawi in ah dak tawh zang tawh cih bang tawi in ah tua teng tawh kau na na beng uh. In tua sungah a kimate in ah um le bel teng na na sat ziahziah uh hi ci. In ah nungah i Kawlgam buai tak ciangin i bel sat gawp dan mah hi. In ah dawi le kaute hawlkhiatna nam khat mah hi in ah tua bangin ah kaute na na beng uh, na na hawlkhia uh. Tua pen Khuado hun nitak hun hi. Tua ciangin ah meidet pawi ci leuleu in ah tua teng tawh a kizom suk mah hi in ah tua inn khempeuh ah kau betna a man khit ciangin ci, sawm tangval teng in ah guadawn ah meilah siat in ah a desa in ah khuangzam le dak tawh a hon a hon in ah hausapa inn tual ah kituah in ah thum vei kimvel masa uh hi ci. Tua ciang den a kau betna kammalte mah zang in ah kizui kawm in ah awng ziahziah uh hi ci. Awng ziahziah hi. Tua panin ah tum theih teng khempeuh tum in ah tua a meilahte uh pen amau a sau theithei in ah de in ah tua a meilah uh tawh ci bangin ah tai kawikawi in ah a dawi hawlna amau a na zong suak uh na na hi hi. Tua teng a man uh tak ciangin ah tua a meila uh pen hong ciah kik uh ciangin ah a inn sung uah tumpi suak lo in ah a kongkhan uh a gawl tungah siat uh hi ci. In ah tua pen dawi le kau teng lut kik nawn lo na dia lau ding a a na koih uh na na hi tua hi. Tua dan in ah amau meidet pawi nasia takin ah meilah na na nei in ah dawi le kaute na na hawlkhia uh hi. Tua ciangin ah tua hong tun kik uh ciangin ah mun khenkhat ah ci tua meilah a tum bang teng kaikhawm uh in ah meiphual sat in ah nasia takin ah hong hal uh hi ci. Tua hong hal uh tak ciangin ah tua meikhu tawh ai hong san uh hi ci siam pute na maw. A laizang ah mun khat vangsak in tua mun sang panin ah meikhu hong lengkhia hi ci. Tua pen siampite na bang ci hiam cih leh sim kumpha hen na cih leh sim ah kai hen, zo kumpha hen na cih leh zo ah kai hen. Zo ah kai in ci, tua ciang khaigui khaigah kong ngetna hi, zo kum kong ngetna hi, sim kum kong ngetna hi, tangbem kong ngetna hi, mimbem kong ngetna hi, cidam ludam kong ngetna hi, tusawn tasawn kong ngetna hi, khi awh bah tau, taubul bah kong ngetna hi, gal mang, lu mang, lusa mang, lu mata, gal lusa lu kong ngetna hi ci-in ah siampite na khuisam uh hi ci. Tua pen a khu a hoih leh amau Zo lamah a khu hong kai a leh Zo lamah kum pha ding cih bangin amau tua dan na na ngaihsun hi ci. Tua ciangin ah khuailakna, khuailakna pen a tawpna lamah hi in ah, hih khuailakna pen, khuai pen amau hawisa na na koih uh. Khuado nai ta ahih manin ah, khuado hun tak ciang a khuai kila ding a, tua khuai i a pheng a no a hoih leh mai kum tak ciang a kihau ding. Tua ciangin ah a hoih kei leh kihau lo thei, kicina thei. Ci ahih manin ah tua amau pen aisatna a nei uh ahih manin ah tua khuailak khuai pen nasia takin ah na na hanciam uh hi ci. Khuai la ding a pai uh tak ciangin ah zong, dena i gensa mah bangin ah, na nam tampi tak mah na na keng uh. In ah, hih lai mun ah bang teng hiam cih leh, khuai va la in ah zingsang ciang a hong ciah uh. In tua khuai pen hal lo uh in ah, a khuaipite hih bang a temteh tawh tep in ah man masa uh. In ah tua ciang a tua khuai hong la in ah, hong lak uh tak ciang uh a, khua hong ciah in ah, khua hong ciah tak ciang a zong khua hausate siampute in ah tun masa. Tun masa in ah numei naupang ensak lo uh hi ci. Tua pen amau siampute bek in ah en in ah, bang hang hiam cih leh aisatna hi ta ciang a, a khuai hoih maw hoih lo cih pen amau patau e. Na na hoih kei leh mai kum ciang misi khawng kiom thei. Gentehna a khuaino khawng a sung a na sih leh kisi thei. Khuaino a na dam sitset leh mai kum bel kicidam ding. A khuai pheng sungah khuaino teng a na dim sitset leh kihau ding. A na dim mel kei leh kizawng thei. Cih bangin amau i ngaihsutna om ahih manin ah, tua pen numei naupangte ensak vet lo. In ah siampite bek ensak in ah, tua pen amau va en in ah, a tawpna ah, hoih ta leh hoih ta kei leh, tu kum i khuai lak hoih ei, ci uh hi. Tua pen mipite i lungkim na dia, hoih kei ci leh amau patau, mai kum pen kum sia, kisi kha in teh ci-in ah patau thei uh hi. Tua ahih manin ah, tua khuai latte pen nakpi tak amau thupi sak uh maw, kum san, kum sinna le aisatna dan a tuat ahih manin ah, hih khuai lak pawi pen Zomite Khuado pawi lakah zong a thupi pen khat a zong kiciamteh hi ci. In ah, Khuado pawi tawh kisai in ah, tua bang teng kei kong kaikhop thei hi in ah, i theih ding in ah, hih Khuado pawi pen khiatna tampi tak a nei mah tawh, a thupi mahmah khat hi in ah, nidang lai in ah hi leh bel dawi le kaute hawlkhiatna hi, ahi zongin ah, tu hun tak ciangin ah, tua dawi le kaute kibia nawn lo ahih manin ah, Pasian tungah i lungdam kohna, Pasian min phatna i neih hun hi ta hi. Tua ciangin ah, en Zomite in ah, a mimal in ah tawmcik khat i hih hangin ah, i ngeina pen a picing mahmah khat hi cih pen hih i Khuado in ah nong na lak gige hi. Tua ahih manin ah a khang a khang in ah khangthakte in ah zong hih hun pen i mangngilh lo ding, hih in bang hiam cih zong i theih gige ding mah tawh. Khuado pawi thupi mahmah khat hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah mailam ah hih i Khuado in ah a khang a khang in ah i ngeinate i kepcinna, Pasian in ah kum khat sung thupha piaknate i lungdam i kohna, tua ciang mai kum ah tua kipan in ah mai kum Khuado pawi hun dong in ah ken bang sem ding cih ngaihsut kholhna, tua gel kholhna hun ahih manin ah hih pen kum, Zo kum kikhenna, kum beina, kum thak dawnna ahih manin ah masuan ah bangci kal kalsuan ding, bangci nuntak ding cih zong i ngaihsut hun a na hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Khuado tangthu i sutna sungah ei hih lai munah om tawmno cik i hangin ah Zomite in ah zong hih ngeina pen pi bawl semsem a, ngeina hoih kician, ngeina picing kician a nei minam kiciante hi hang cih i lungsim ah pom a, mailam ah zong thupi tak le nopci takah i bawl zawh semsem dingin ah zong a kihanthawn hi hang. I gen theih tua teng in teh lungdam ei, chairman te tawh nak kik ni.